A ri ye ndi Sheila's driving school hafho ndi kha speed hump. A vha a vha tsime goloi yoṱhe a vha tsime goloi vha ri neutral khezwo kha vha pange one one thi a vha fule clutch a vha fule clutch itshi tshi tsha mubvumo vha khou vhofholola hand brake khezwo a ri khezwo khezwo ha o tshi pfuka zwavhuḓi speed hump ṅwana mukalaha tshiḓiraiva tshi khou khona tshi tshima a ri a ri ṅwana mukala a ri a ri a ri ṅwana mukala a ri a ri ṅwana mukala hu songo wiwa ndi phushe ndi engedze luvhilo i khou engedza zwino bombo ndi ya mini yo ina slow punch i khou engedza muya oh ya ri khou ḓa nga afho phanḓa ndi anza mabonzhisi.